Kardom. Neli men ke Rahing Hipi, neli rong amen ke Dikreng, neli kacharli angdeng ke pho angdeng, lapen neli arta ke ningkan 9. Neli pini nanglitum aphan isi kenangsot alam nangkethanji do, labangso alam ke coronavirus. Non malom news along coronavirus pen abahera ke ajat a-news ta ave, lasi labangso alam neli kachinidun an sitame nangkethan-ikji aphan si choningri-iklo. Labangso alam nanglitum coronavirus pen chepajok-ikji pulote ingthirvet si do nangji, lapen arnisi angbong batai 10 kalite batai 20 ke ri charsam vek nangji. Labangso ri kacharsam along ke hand wash teng-ang ne, ador keso sabun teng-ang ne, lang kachinglu pen, lang kachinglu asabun lahoi ta chok, lapen piri kechok asabun lahoi ta chok. Lasi neli ison alam dolang nanglitum aphan nangkethanji, labangso alam ke Prime Minister Narendra Modi nangkethan alam, labangso alam arju-ik tha. Lake lason henlo Prime Minister Narendra Modi kipu ke, pini pen ningkan 21 arni an hem chechedovet nangji pu. Hem kachedo pu ke, hem arlo amat chelutver nangji, hong anta nangtet longle pu kali. Bang hem damdedet nangji, ehem chedovet nangji, laphan si kipu. Lalote coronavirus ta nang-un un-elo, laso coronavirus ke ilitum kachingthum damsi nangkedun, tomon along ta nangkedun kali. Lasi all world ta, pirthe adang ta lockdown etlo. Lasi ilitum kenangsot abostu an ke khuli, lockdown seta. Sonsi fire brigade kejun alang, agari keron dam bang kejun alang kave, dongkol ave, ring ave, atum arong along keron dam kejun alang agari, fire brigade, hospital, pharmacy la-an ke khuli. Lapen anpar market, shop lahoi ke khulile. Lasi ilitum nani damji seta kenangsot ahut si hong dam nangji, seta dam seta ilitum mask chikupon nangji. Mask chikupon nangji, labangso mask ke ador so-o ta kali. 20, 30, 50 la-an si kenangchot, lasi ilitum chenamdet si keme. Ilitum ingthirvet pen dolote labangso coronavirus nang-un un-e, lasi neli choningri ke nanglitum ingthirvet si do nangji lapen nahok ta dam nangne, hem si chedovet nangji. Kardom lapen nangli jirpo jirpi atum aphan anta labangso video share-ik tha. Dei, kardom.